But I give you my baby. You like it. Carnival, lots of bacchanal. People in the street, love to feel the heat. But I give you my baby. You like it. Take it. Aruba. Doctor, bon nochi, bon nochi. Bon bini den nos di cuatro edicion di Un Yapa di Carnaval. Awe nos ta riba djaweps. Un placer di por saluda bo a traves di Diario TV, tambe Ambiente 297 y bosnan tur cu ta riba Facebook Live awor aki mirando e di cuatro programa. Un bia mas danki pa e aceptacion, danki pa tur e bunita comentarionan cu nos ta ricibi den cada edicion. Naturalmente awe mi tin otro invitada special, pasobra basicamente e juffrouw aki ta e unico cu oficialmente a gana tres corona di carnaval, Reina Infantil, Reina Hubenil y Reina Grandi. Un logro historico den Aruba su carnaval. Awe mi ta combersa cu Maribel Andrade. Bon nochi Maribel. Con bai? Bon nochi George. Un placer di por saluda bo, nos Reina di tres corona. No, ainda mi tin e titulo ey. Sigur sigur. Maribel, Reina Infantil na aña 94, Reina Hubenil na aña 2002 y Reina Grandi na aña 2010. Ba un tiki den historia. Conta nos Cuanto aña bo tabatin ora bo a bai pa Reina Infantil y si bo ta corda kico tabata bo tema? Sí, mi tabata tin seis aña y mi a bai cu e tema di Barbie. Semper mi tata mucha cu ta gusta hunga cu Barbie, anto mi mamanan a dicidi e tempo y cu Kids in Action cu tata mi grupo di baile, well, ban kies Barbie. Y Anto mi ta representa Kids in Action? Kids in Action. Mi ta tin e cabey blond e tempo y awor trobe tin ya. Anto nan a bisa, well, e ta pas net ke Bo look. tin e Barbie look. Mi tin e Barbie look, dus eseinan a. Exacto. Y na aña 2002, despues di ocho aña basicamente, bo a bay pa Reina Juvenil. Ken bo a representa y kico tabata bo tema? M'a representa e revista Pan Cayente, cu tabata un revista echt den hubentud. Anto nos a bay cu e tema di Four Seasons, cu men winter, herfst, lente. Mi ta corda, mi ta corda, si, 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 si. Awo, e tabata semper un soño di bo, pa mi sa pa infantil ya, bo por tabata di mucho zeggenschap. Pero ya pa hubenil si bo mes tabatin zeggenschap den bo show, kiko bo tabata kier? Si, ku mi kier bai, pa hubenil mi a bisa mi mama asta di un aña prome, mi kier bai, mi kier bai. Mi mama ta bini, no, no. Despues por fin el a dicidi mi ta bai. Den paña etcetera mi no ta ta haci moeilijk. Pa e design, pero mi ta masha kritis ora e kos ta hinka mi. Ma okay. Mami, e ta pika kina, ma e ta pisa, ma e ta hinka mi den mi kabes. Tur e kos mi mama mester a tene kuenta kuné, mi masha kritis si e kos no ta zit lekker. Ok, ok. Entonces esei ta pa kostuum i basikamente bo trahe ofisial. Korekto. Esei ta un trahe super pisa. Uf, pasobra ora mi a pasa na e kosturera, En tin nada riba dje ainda. Great, mi por a baila kuné. Semper nos ta traha na tempo, ke men december shimis ta kla kaba na mi kas. Semper, tur mi elekshonnan tabata asina. Pero kiko a pasa, mi mama kuminsá pone, el a traha flornan ku e flornan tin hero aden pa e flor bira 3D. Anto kada flor ta traha di felpa plus tin stenchi riba dje. Anto mi shimis ta ta yená ku nan. Ora mi mester a baila ke kos ei. Mi ta mira, djis bula mas ku bo por. Pasobra e tempu ei bo tin ku djis bula, anto esei ta ta e triki. I e tabata rekonfortante mirando ku ya kaba bo a gana un korona infantil. Bo meta tabata pa gana hubenil tambe? Bo di bo sa bo ta bai partisipá, bo ta bai pasa leuk of bo di no mi ta bai pa No, mi meta tabata ègt pa gana. Pa gana. Mi tabata gusta i mi tin e banda kompetitivo tambe ku si mi bai p'ele mi ta bai p'e all out. Ke men e no ta ku mi ta djis bai pa gana, mi ta bai pa have fun, pero e meta su tras di mi kier make it, mi kier bai ku e korona. I segun mi un di bo motornan grandi tabata bo tia Ivonne. Aha, den tur elekshon. Ke men, mi mama ta e promé ku a bai ku mi tur i despues di mi mama semper tabata mi madrina Yvonne ku a yuda mi. Ku por sierto awor aki ta mama di nos aktual reina hubenil di karnaval. Aha. Hopi nice, hopi nice. Awo, Maribel, den bo añanan di popcorn dance, pero tambe den bo aña di hubentut, bo a baila i mi ta imaginá ku bo a baila pa hopi reina tambe, ademas di bo mesun shownan. Sí, Pa ken tur bo ta varios. kòrda ku bo yega di baila? E tabata un reina infantil ku mi ta kòrda hopi bon tabata un mucha muhé ku ta ta under the sea, ai mi no ta kòrda su nòmber. Patsy Pash tambe m'a baila pele. Gosien Oduber, Gosien Oduber, e tal a sali reina infantil tambe m'a baila p'e, e su tema ta ta angel, i di bèrdat mucha mente ta parse un angel tambe. M'a baila pa un par di hubenil pero mi no ta kòrda pasobra e momento ei Bo ta djis bai, bo ta hasi bo trabou, baila mihó ku bo por, anto. Ja. Abo no ta spotlight, but just go do your job. Hopi bon mes. Awo despues bo a bai studia afo y bo a bin competi back pa Reina Grandi. Correcto. E tabata ora bo a sali hubenil bo di ok bo mi tin dos. Nos a bai pa di tres. Si, semper mi a pensa ok mi tin cu bai pa di tres pero mi tabata na colegio, mi tabata den vwo, e ta un studio hopi duro, e ta tuma hopi di mi y mi mama semper a bisa mi ami no ta bai haci nada cu ta bai perhudica bo studio. Anto una bes mi a caba mi V zes, e next step ta bai Hulanda. Ma bai, dus einan mi a gewoon pensa ok, dan houdt het op. En no a bai, e no a bai. Pero mi ta gaña bo, mi tata wak eleccion di Reina Grandi e tempo ei via internet riba mi laptop, mi tata bira hopi emocional, mi no por kere cu e beurt no a toca ami. Anto tabata 1 oktober, mi ta core cu e bon bon. Nan a yama mi, mi ta na Hulanda, tabata Otmar, mi madrina Yvonne, mi mama, mane, "Ey, kico bo ta pensa, mane, si bo bai pa Reina?" Mi ta mane, "Si, mane, claro cu mi ta ni pregunta." Y di dia ey tur cos a cuminsa, mane, di biaha. Pasobra oktober ta eigenlijk hopi laat pa nos. Ja, claro. Nos normalmente ta cuminsa hopi adelanta, dus e ora tur cos a cuminsa lora y e Si, bo ta pensando preparacion. cu paña ta cla december, te men oktober ya ta basicamente riba man. Ora mi yega Aruba 24 di december, mi show ta cla caba. Mi Etselinta ta tin e encargo di mi show, ami a scucha mi mix di show na Hulanda. Ke men tur cos semper a cana hopi, hopi adelanta pa mi preparacion. Y esey ta secreto pa un reina bai anto relax. Ami nunca subi stage ey cu miedo, cu stress, cu mi no sa si zapato, mi no sa si chemise, mi no sa si costume. Ma subi anto gewoon enjoy. Esey ta un secreto hopi grandi. E tranquilidad cu e reina tin e momento ey paso e saco, holo, ma trinke koki yen biaha, ma pasa e costume un luna prome, mi sa kico pa spera di dje. Dus, esey ta un di e partinan hopi importante cu a yuda ami cu e exito nan. Claro. Y manera bo ta bisa no, dus bo ta wak cu bo ta hopi dedica pasobra si ya for di Hulanda bo tabata sa ki bo mix di show ta bay bira, ya bo ora bo mester cuminsa prepara con bo ta bay actua riba stage tambe, bo sa e musica. Awo mi ta corda cu e aña ey tabata un aña hopi tof, hopi hende a papia di dje, pasobra tabata un aña di competencia den competencia. Dicon? Pasobra cu bo a competi cu Helien, cu tambe a gana Reina Infantil y tambe a gana Reina Juvenil, y e tabata do or die, manera nan ta bisa. Of ta abo of ta e ta bay den historia cu tres corona. E tabata un presion pa bo? Bo sa, si, pero mi tabata haña great. Mi tabata haña asina zuiver cu tabata un eleccion asina significante. Cu ke men bo tin pa prome biaha, tin e chance pa tin un mucha muher cu tin tu tres corona, ante biaha ki tin dos den e mesun eleccion. Anto Hilian tata tin e team di Santa Cruz su tras cu ta un team cu pa añas ta un team asina fuerte, asina great cu ta saca varios reina. Y ya, y bo tin ami tambe cu a haci bon pa infantil y hubenil. Dus mi tabata haña hopi exciting. En e tabata un drive pa mane ban p'e, ban p'e. Mi a haña echt great. E te dia djawe mi tawa Hilian, mi ta wak con el a develop. Mi ta haña asina great, mi ta contento pa tur loke ta logra. Si. Hopi biaha e ta pasa cu, por ehempel, por ta e candidata mes no, pero e fansnan of e media. So segun mi aña tabatin hopi papiamento cu si, cu e na di Hulanda, cu studie, cu schrijf in. Kico, kico a pasa? Kico a pasa einan? Wak, prome cu nos a dicidi si mi ta bay pa Reina, nos no ta kens, nos a bay haci onderzoek, ban wak kico ta e regla, ban wak si even ta posibel pa ami cu ta bibando einan como Arubiano participa. Nos a haña tur regla, preto riba blanco, e unico regla eigenlijk cu tin cu bo mester participa na tur e eventonan di carnaval y bo mester tin un paspoort hulandes. Mi di, bingo, esaki ten, mi ta cla p'e. Mi tin tur cos. Nos a cuminsa prepara, print t-shirt, paña ta cla, show ta cla. Den esey e regla a cambia. El a cambia 31 di december, ora cu tur mi cosnan ta cla caba. E ora y el a bin manera un discussie paso bo no por cambia, bo por cambia un regla como organisacion, pero e last minute tabata e problema pasobra nos tin tur cos cla con awor aki mi ta bay, ah ok, con mi ta bay saca mi sponsor, eh tuma e t-shirtnan bek, tuma e steentje, mi tin e plumanan, pero den un gesprek sano cu SAC e tempo ey. Di rep nan a ripará ku bèrdat no e ta konchale 31 di desèmber bo tin tur kos kla no ban lag'é i mi no sa awor aki si e ta ku bo tin ku biba na Aruba pero e aña siguiente Gerlin Cruz a partisipá tambe un studiante na Hulanda i el a bai bon dus el a partisipá e aña siguiente. Bo sa no ta paso ta mi mes a partisipá, pero ya ku e elekshonnan ta asina chikito, tin bia bo ta haña tres kandidata, kuatro ta super. Anto mi ta bisa si tin un mucha muher rubiano ku e tin e manera di bin eventjes do mee ku su karnaval aportá na e elekshon, great, welkom, bin, nos ta nos ta tuma bo ku man habrí. Awo, den e kaso aki abo konosé Hilian hopi hopi aña, pasobra bo esnan a kompartí esenario tambe pa Twinkle Lights. Korekto. E tabata, e tabata, bo bo a sinti di su banda òf un rato abo a sinti ku bo sa esaki lo por trese kisas un enemistad òf bo esnan a bai super bon ku otro? No, nos a bai gewoon bon ku otro. E ta keda un kompetensia ke men ban bisa e dia final bo ta gefocus, bo ta bo ta pa un meta, pero nunca ami cu ne a ni tira un palabra pa otro, nos ta cuminda otro masha nice, pero e ta un competencia y hopi bia hendenan rond di bo ta papia cosnan mas por ta fel, mas bruto, anto e ta crea mane e vibe cu ah nos tin algo cu otro, pero nunca ni Hilian ni ami no a cruza un palabra cu ta un tiki fresco, un tiki fo'i sla, nunca nunca. Hopi bon mes. Bunita pa bo skucha esaki tambe no. I pa aklareá tur duda ku no tin enemistat entre Maribel ku Hilian. Bo ke sa muchu mas di e reina bunita aki ora nos bin bèk. Naturalmente mi tin pa bo dushi músika pasobra karnaval ta bida, karnaval ta músika. Dushi musica, no? Esaki ta un ñapa di carnaval a traves di bo Diario TV, programa number 4 caba. Anto awe nos ta conversa cu Maribel Andrade, reina infantil na 94, reina juvenil na 2002 y reina grandi na aña 2010. Maribel, awor aki nan um, e nochi di eleccion, competencia fuerte, presion halto, pasobra bo mester ta hopi wowo ta riba bo y riba Hilian. Segun mi e e wowonan ta asina hopi riba bo cu hasta bo a cay, no? Aha, na final, esey ta te confetti, no e wowo. Sí, corecto, bayendo patras e tempo ney bo tin un un chimis den esey, bo ta bay patras, bo ta ranke cu, bo ta bin cu otro, den e baymento patras cana lihe. Net prome ku m'a krusa e e kortina asina pa bai patras m'a rakatam! M'a slep riba e konfèti. Pero ora bo ta riba stage atrobe bo ta asina aki riba bo meta, lanta, kore kita paña pa mi tin ku subi atrobe. Mester a bisti un renchi dede ku tin a shimis i m'a sali, m'a ni nada. I despues bo no haya dolor e siguiente dia? No, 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 e no tabata un kaida dje erg, pero el a keda na Tele Aruba grabá pa semper, pasobra nèt nan a sigui mi asina ki anto bo ta wak mi prakatam. Pero bo a lanta hopi lihé. Hopi lihé. Awor, ora di resultado, mi ta imaginá e ta un adrenalina hopi grandi, no? Ora ku bo ta skucha MC ta bisa awor ta keda, ya, first i e reina di karnaval. Kiko a pasa na bo mente e momento ei, si bo por kòrda, bo por trace back? Mi tabata. Atro, mi ta sigur di mi mes, pero e momento ku nan bisa nan ta bai saka first, pasobra e momento ei ta òf abo òf otro hende. Yeah. Mi ta, please no bin manda mi, please. Bo E, tabata- e momento ei si e ta un tiki demasiado nervio. Bo tabata baila anto bo mane ku bo skini bo unda e prens ku Pancho ta bai? Eigenlijk si, bo ta mane purba dal un ronchi o asina ta i mi kasa no sa ta pa Casualidad ban di otro, pero mala suerte, mijo nos a para leu di otro, sorry. Yeah. Pero e momento ei e ta, e ta hopi eng. Y aunke tin otro candidatonan, una bes nan saca e como first, bo ta bisa, ok, awor mi chen. Di repente mi a cuminsa baila cu un brillo. Di repente mannan ta na laira, mane preparando pa Pa lo kere bo ora bo ta echt wak den e video, no? Di repente mannan ta mane, eh, e baile a haña mas jeito. I, i, i ora ku ofisialmente Preso Pan Shagar bo man bin dilanti, bo ta mane, yes. Yes, I did it. E ta ta hopi great. Anto mi tin, mi tin echt mane un kos di konta di mi tata. Mi tata no tabata den Stadion ora di Reina Infantil pasobra nan ta tapa fo ku un bòrchi lus ku klapchi tempu e por por a hasi yen kos. E tempu e ta Ku pone klapchi. plywood grandi ku kara riba Ey, dje. Si, e ta ta si. bezig esei. Reina Hubenil e tabata na Portugal ku mi ruman. E no tata den stadion tampoko. Oh. Reina Grandi ma djis tir'é un joke manera papi e bon suerte ta ku papi no ta den e stadion ey ha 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 ha. Mi tata no a drenta e stadion. Ora ku el a tende na radio pará pafó, Maribel Andrade, Reina Grandi, e ora el a drenta. Ma hai mane asina, wow, mane el a echt tum'é na pecho, ku m'a bisa papi a bon suerte ta papi no mag ta para ei den. I de bèrdat e no a drenta. Ora m'a kabi gana, el a bin ku su t-shirt oraño, Maribel skibi, ora el a drenta, bisa pabien. I kon e feeling ta ora bo ta wak bo tata ku bo mama asina einan? Great, i mi ruman a fayesé. Pero e dia ei e tabata tei ainda. Ke mi tin potret ku ful mi famia, ku mi mama, ku mi tata, ku mi ruman, mi wela tabata na bida e tempu ei tambe. Dus e ta algo hopi nice pasobra bo no ta solamente kompartí ku e team di TOB i hopi amistades di karnaval, pero esunnan ku mas ta bo tras ta bo famia. Anto esei ta hopi great. Sí. Nos konoce Melissa, Melissa, bo ruman muhé di felis memoria. Di hopi chikito tambe tu caminda ta abo cu Melissa. Melissa fallece na ki aña? Ora mi tata reina ainda. Dus ora mi a baha corona. Bo sa el a fallece den su soño. E tabata sufri di epilepsia ful su bida. Anto nos ta pensa cu por ta den su soño por ta el a haña un aanval anto e no a. Bo sa esey a pasa cu mi primo tambe aña pasa. Berdad? Si, si di epilepsia anto den su soño. Ok. Mi prima a lanta hañe den. Dus mi ainda el a fayesé. Mi mi ta dankbaar ku el a sosodé di un manera masha peaceful, trankil, pele. Ja. Bo sa ku Ana no ta sinti nada ku nan a bai di e manera mas. Sí, sí, sí. I e ta keda un Pasifo. dolor semper pa nos ku ta keda Klaro. atras, no? Awo, Maribel, despues di e e elekshon di di reina ku bo a sali reina di karnaval, Maribel a bira masha popular pa coach kandidatanan pa pa reina. Sí. Kontami di bo eksperensia komo coach di reina. Wèl, pa mi bisa bo ku e coaching a kuminsá di promé ku mi a even gana tu tres. E promé reina grandi ku mi a yuda tabata mi mihó amiga Michelle Vingal. E tempu ei nos a ta na kolegio ainda, anto el a bisa e ta bai pa reina kolegio. Mi a yud'é pa reina kolegio, el a gana, el a bai stadion. Anto e ora ei nos a hinka den otro, mi ta kòrda bon bon, nos a bai wak hopi video, ami kuné, nos a bai wak hopi video di reinanan di pasado. Anto nos a kis un tiki di e reina ki su baile, kis un tiki di e reina ki su baile, kis un tiki di e reina ki su baile, saki ta e baile di reina grandi di karnaval. Anto si bo wak kon Michelle a baila, kon tur e reinanan ku ami ta train ta baila i ami, e ta e baile ei ku na mi kas, den mi kamber, nos a forma un dia i ya, tiki tiki ma de jaren e ta adaptá, klaro, pero mi ta kòrda e momento ei e ta te reina ku nos a bisa, oke, kon nos ta bai hasi e koki? Kon? Nos a wak diferente reina, hopi reinanan suabe, bo ta tin Dianta Maduro ku ta tin un baile, pasobra e ta un bailarina, ta tin un baile wow. Pero nos no ta por replica esey, dus bo ta forma bo mesun cos, anto te dia djawe esey ta mane E baile e di baile reina. di di reina. E baile di Maribel. Di Maribel. Mas cu di Venezuela bo ta haña e Tumbao Reyes. Correcto. Bo tin e baile Andrade. Aha. Awo Maribel, kico kico ta ora bo ta bo ta como coach, kico ta loke bo ta siña bo alumnonan den e caso aki? Tur cos, tur cos. Megi tin hendenan ta conseha mi, bo sa, No bisa tur kos. Laga un par di kos pa bo mes, paso despues bo ta haña un otro ku bo bai siña, anto despues bo reinan ta gana mas. Pero ami no por. Mi ta siña bo kiko pa hasi ku bo muzik di show. Ma yegi tin un reina, Nini Maduro, ku m'a haña su muzik, m'a bisa, mm, mi mester hasi kambio den e koki. Anto ami eigenlijk ta e personal trainer di e reina, dus Tin hende ta echt tuma e manera, kon bo ta bai mete den mi muziek di show, kon bo ta bai mete den mi sapato, pero mi ta yuda bo ku tur kos, mi ta bisa esei no ta e sapato. E muziek ki falta tal kos, nos tin ku bai bek, pasobra bo ta bai pa gana, bo tin ku echt skucha kua renchorea, kua peinado, kua, mi ta mi ta bai asina diep den e reina, mi bida personal no ta existi durante luna di december ku januari, pasobra mi ta Full immerged den dje, pero asina mi ta make sure tambe ku mi reinanan hopi biaha ta gana of ta sali first. Manera reina grandi mi tin cinco tras di otro, Rutian ta te ultimo, cinco tras di otro ku a gana. Paso e e ta diferente ku un hende ta train bo paso mi ta wak ku esei hopi biaha ta sali pero ami ta te riba. Mane mi sa kiko ta sinti, mi sa kiko mester ta kon, mi sa hopi di e preparashon tras di dje. Ke men ami nunka por bisa e reina bo ta baila asina, bo ta hari asina, bo ta papia asina i mi a keda kla. E ta bai hopi mas dip ku esei. Mi ta forma un bond. Pa bida largo ku nan, pasobra ta hopi dianan bezig, pero ora mi wak e satisfakshon ku e satisfakshon ta den un karnaval ku mi ta wak e pasa riba su karosa, anto e ta baila, anto e ta kuminda mi asina, anto e ta bezig ta enjoy loke ami un dia enjoy, pero awor ta su burt. E kos ei pa mi ta the best. No juist ora e gana, pero ora ta karnaval, pasobra mi tin di bisa, komo un reina, por ta kada reina tin nan otro eksperensia, pero e karnaval ta e highlight. E highlight, e kos ei ta. E publiko ba di kaminda, abo riba bo Hopi dushi, karosa. hopi dushi. Ku abo ta habiendo e karnaval, hopi dushi mes. Nice, nice, nice. Yes. Awo, den e kaso aki, kiko pa abo ta e parti di mas Ya, ban pone difícil of challenging. E show, e e speech. Bo sa, e música di e show pa mi ta e parti mas challenging. Un speech, ban bisa e letra por ta no ta un cos fuerte. Pero si bo breng e voor di un manera bon, bo por sali best speech. Pero un show su musica, ki kiko ta mane e transicion den e show, pa mi mi ta haña asina dificil, ante einan mi talento no ta. Pero si mi por bisa esey no ta bay traha. Dus eur mi por guia bo si, mane bo sa haci tal cos mas, tal cos mas, anto hunto nos ta forma, pero ami no tin e talento, mi a traha cu Mitch Almarie, cu Edseline, Anto nan si tin e kreatividat pa hinka kantikanan, hasi un kos masha great mes. Pero ki ora bo ta sinti ku e no ta match? Ora e e bo ta sinti ku e no por baila bon riba e tema òf e ka no ta transitá bon den otro, e mixing? Wak, ora bo ta wak un reina den su show bo sa kaba ke la gana. Anto ami por drenta den e kantika. Pasobra ya mi sa kiko Reina ta hasiendo na manera na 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 na. Mi sa kiko Reina ta den mi mente mi ta imaginé. Antes si mi a imaginé ke na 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 ei ta masha laf, niun hende no haña kippenvel, niun hende no sinti nada, mi sa ke no ta bai gana. Anto eri ami djis di skucha kantika mi ta manera oke e ta bailando tal manera. Aha, mi haña kippenvel, sei te. Si mi no haña kippenvel, mi a skucha kantika, mi a leef mee ke kon, mi no haña kippenvel, mm. Ora e reina hopi biaha ku ta sosodé un dia promé òf e dia di elekshon. E mucha muhé ta bisa su speech, mm, mi haña kippenvel ainda. Dia mi haña kippenvel, mi a bisa bo gana best speech. Of dia mi a e kippenvel den su show, mi bisa, aha, awor bo ta gana. Bo tin ku hasi esaki riba e senario pa gana. Mi kippenvel ta manera, esei ta e sixth sense ku ta bisa, aha, awor bo te. Si mi no haña, mi ta, ah, ah, mi no a haña ainda. Un biaha mas, un biaha mas. Awor, nan ta koopera ku bo hopi bia of tin ora bo ta haña resistensia ku no, ku ta esei nan kier, enton bo ta bisa nan, ok, ya, te nan mi por yuda bo e ora. Mi a yegi haña un of dos kandidata. Erina no a sali tampoco. Mayoria candidata mi tin di bisa, aunke nan ta haña mi critica fastioso pasobra, pero e cos ki ta cla, Maribel, con nos ta bay haci awor aki bay bek studio, con nos ta bay haci bek? Mi sa, wak, boso no mester, ami ta bay all out, si mi tin cu traha cu esaki, mi tin cu traha cu e speech ki, mi tin cu, mi ta haciel e, pero mi ta bisa bo tambe cu. Mi no ta kere ku esaki ta bai duna e resultado ku boso ke. Manera un speech hopi bia, mi ta haña un speech mi dilanti, mi ta kohe un pèn asina aki, rakatatakatatakatatakatatakatata. I tin e no ta apresiá. Elsa Krozendijk bo mi sabe, no ta apresiá mi pèn. Pero komo reina, i komo reina ku ta hasié tur aña, mi ta vòlg tur elekshon, mi sa presis nèt e palabra ki ta te vil. Net e dos frasenan ki i bo tin ku traha ku tempo tambe. I bo por lesele, abo por lese George, bo ta hasi e kos ei den dos minüt. Ami lese mi ta hasié den sinku minüt. Pasobra papia di un reina ta kompletamente diferente. Diferente. Bo tin ku tene kuenta ku bo tin ku para pa e públiko apoyá, e nan ta bin tal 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 kos, asina. Ami ta hinka mi man den tur kos. Mi ta un speech ora e yega serka mi e no ta bai ta nunka meskos. Pero esei ta secretonan tras di Claro. tras di e éxito. Claro. Y no ta por nada cu bo ta juffrouw di school. Aha. Awo, Maribel, cuanto aña bo tin? Awo si mi mag di puntra? 34. 34. Maribel, reina infantil, Maribel, reina hubenil, Maribel, reina grandi, casá, mama di famia. Awo, nos lo mira Maribel, no ainda, pero den futuro pa señora carnaval? Bo sa den dianan ki m'a kuminsá pens'é, manera, bo lo bai pa Misses Carnaval? Mi ta mane, den mi mente mi ta mane, mi sa mi tin ku bai paso. Bo sa, bon bo bai pa infantil, hubenil, grandi, anto bo no ta bai pa señora carnaval. Pero ainda mi no ta wak mi bek riba e escenario. Mi ta kere e mester sinti, mesco e otronan a sinti, mane, yes, mi ta bai p'e, e tin cu sinti. Ainda mi no a sinti ni cerca pa mane, ok, mi ta bai pa Misses Carnaval. Pero mi ta kere e lo bin den futuro, pero echt ainda mi no ta sinti. Awor aki echt mi ke sigui yuda e chikitonan, sigui yuda e hubenilnan, e grandinan. Esei ta echt mi pasion pa e temporada di carnaval. I kon e ta sinti despues ku bo madrina Yvonne a yuda bo snopi den bo temporada komo reina, pa awor aki abo ta coach di e nos aktual reina hubenil di carnaval i reina grandi di carnaval? E ta ta un preshon enorme, enorme George, pasobra bo por train bo bisiña, e mucha muhé di skol, pero ora e ta yu di bo madrina ku a yuda bo asina hopi, Wow, mi ta mene ban train, ban kiko, ban. No, pero bo tin ku hasi esei. E ta ta, e ta ta un preshon grandi, pasobra e ta ta un elekshon tambe difísil. Ta tin kandidatonan super bon prepará. E último añanan ki, bon ta gana un elekshon fásil. Pasobra tur hende ku disidí ku ta bai stadion, ta bai sumamente bon prepará. Tempu naya por ta si bo tin dies, bo tin dos, ku por ta tuma ménos tempu. E aña ki, e añanan ki ta muchu muhénan super. Nan ta Tiki, pero e calidad ta hopi. Wow, Ya. corecto. Entonces e ta un presion enorme y mi tata hopi, mi ta yama mi prima, e ta mi prima tambe, ta mi achterprima, mi tata riba dje Alisa, bam, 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 bam. Y e tata manera un tiki confia op gegeven moment, mi sa, bon bo haci asina, bo mester ban, mester traha p'e, mi sa kico, no si cu bai p'e, pero mi ta bira asina cu tur mi reinanan, ora mi sinti cu nan ta manera confia, mi ta manera, no, Ainda si cu no. bai p'e. Awo, Maribel, komo ku un ex, bo mester no ex, pasobra bo ta keda reina, pero reina infantil hubenil grandi, abo a maka mei den den hopi aspekto, kiko bo ta kere ku mester kambia den elekshonnan di reina pa pa nos por haña mas kandidata? Semper mi ta haña pregunta ki hopi difísil pa kontestá, so mi ta stima elekshon di reina manera ke e ta. Mi ta komprondé tambe ku e preshon finansiero ta grandi, pero Tin sufisiente kantidata ku ta hasié sin e kantidat di plaka ku hende ta expect. Si bo tin un bon reina, bo no mester tantu plaka, bo por fia un kostuum, why not? Ami, mi ta kere hendenan tin ainda e bèrgwensa, no, e mester ta un kos traha, absolutamente ku no. Bo por fia un shimis, pero si abo ta great, bo show hasi un impakto, bo papia bon, bo ta e reina. Ke men ami bisa bo bèrdat, mi lo trese mas e awareness di bisa bo sa kiko, bale un mai e traha kòstüm, fia un kòstüm, usa un kòstüm di aña anterior, usa kòstüm di, Michelle mes a usa kòstüm di un hende ku ta tabayando den karnaval e aña ei, el a bisa bo sa kiko, hür mi e pa elekshon, el a hür e, i el a kousa impakto. Ke men mi lo trese mas e awareness di bo sa focus ménos riba e krea. Kita bes kostuum e ora. Pasobra bo ta pone un preshon riba traha un kos espektakular. Bin ku un kostuum djis mustra ku bo tin ajeito, bo por handle un kostuum. Un shimis bo por trahel pasobra bo ta bai us'el pa hopi evento. Bo ta usa e shimis pa hopi evento. Bo ta saka su plaka. Bo ta saka su plaka. Pero e show pidi e grupo di baile pasobra ki show ki paña bo ta usando na tal kaminda. Bo ta bo ta welen pa koperá. Pero un show no mester, un un kantidat riba e stage no mester di hopi plaka pa e gana. Manera bo ta bisa trobe, no? Kreatividat, inventá kosnan nobo i esei ta e yabi di éksito tambe. Yes. Maribel, danki pa kompartí bo eksperensia ku nos. Danki Interesante pa e di por invitashon. kombersá ku Maribel Andrade, nos reina infantil, reina hubenil, reina grandi di karnaval. Maribel mes a bisa, aki un par di aña lo bo wak riba e senario atrobe pa Señora Carnaval. Anto bon sa nunca, no? Kico destino por tin? E por ta e unico riba e isla aki cu tin cuatro corona di Reina di Carnaval. Esaki ta programa number cuatro. Mi kier a bisa bo danki pa bo atencion. Na abo na cu ta wak nos riba Facebook, na Diario TV, mescos tambe Ambiente dos nuebe shete. Keda ku nos pasobra mi tin pa bo un storia di karnaval. Anto mi ker invita bo pa nos próksimo edishon unda ku nos ta bai kòmbersá muchu mas riba karnaval den un ñapa di karnaval pasobra karnaval ta bida. Ami ta George Winterdaal. Danki. Bonochi. bandera, mustra bo bandera, Aruba dushi tera.